Шкулти апатлану пахалӑхӗ ҫитӗнекен организмшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Выҫӑ хырӑмпа вӗренес те, аталанас та килмест. Вӗрентӳ учрежденийӗсенче ачасене кун каҫа мӗн ҫитернине куншӑн яваплисем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Хальхинче прокуратура, Роспотребнадзор, республикӑри вӗрентӳ министерствин ӗҫченӗсем Етӗрнепе Муркаш районӗсене тата Шупашкарти пӗр шкулта пулса курчӗҫ. Эпир ҫитнӗ вӑхӑтра Муркаш районӗнчи Калайкасси шкулӗнче вӗренекенсем кӑнтӑрлахи апата пуҫтарӑнчӗҫ. Хӗрлӗ кӑшманпа пӗҫернӗ техӗмлӗ яшка, шаркку, йӳҫӗтнӗ купӑста салачӗ тата ытти те килӗшнине суйласа илмелӗх пур. Ирхине ҫупа пӗҫернӗ маннӑ пӑтти, чӑмӑрла ҫӑмарта, лимонпа чей тата батон ҫитерчӗҫ. Ҫапах та хырӑм выҫма ӗлкӗрчӗ, палӑртаҫҫӗ шкул ачисем. Шкул столовӑйӗнче питӗ тутлӑ апат пӗҫереҫҫӗ. Меню питӗ анлӑ, темӗн те суйлама пулать. Паян Жарков ҫисе ҫирӗмӗр. Мана питӗ хытӑ килӗшрӗ. Столовӑйри апат пӗҫермелли оборудование кунта пӗлтӗр тӗпрен ҫӗнетнӗ. Паллах, пур шкулта та пӗр кӑлтӑк та ҫук тесе ҫирӗплетейместӗн. Калӑпӑр, кунта хутсем енӗпе ҫитменлӗхсем тупса палӑртрӗҫ прокуратура тата Роспотребнадзор ӗҫченӗсем. Етӗрне районӗнчи Кивӗ Тинкешри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулта 66 ача пӗлӳ пухать. Унсӑр пуҫне 13 шӑпӑрлан шкул ҫумӗнчи садике ҫӳрет. Ҫавӑнпа та поварсен пӗр пушӑ минут та ҫук. Меню кашни 12 кунта пӗрре улшӑнса тӑрать. Кунсерен тӗрлӗ апат ҫитереҫҫӗ. Пӗлтӗр районсенчи шкулсенче вырнаҫнӑ апатлану блокӗсене ҫӗнетме хыснаран 250 миллион тенкӗ уйӑрнӑ пулсан, кӑҫал хулари шкулсенчи столовӑйсем валли оборудовани туянма 90 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Шупашкарти 47-мӗш шкулта вӗренекенсем те кӑмӑлпах шкул столовӑйне ҫӳреҫҫӗ. Ҫакӑ поварсем тӑрӑшса ӗҫленине ҫирӗплетет. Тӗрӗс апатлану вӑрттӑнлӑхӗсен куравӗ те ачасене усӑллӑ апата пӗчӗкренех суйлама вӗрентет. Пӗлтӗрхипе тата кӑҫалхи икӗ уйӑх хушшинче пӗтӗмпе 1000 ытла саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем тупса палӑртнӑ. Ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерес тесе вӗренӳ учрежденийӗсен ертӳҫисене тата апат хатӗрлекен организацисене 300 ытла представлени тӑратнӑ, 180 ытла административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Татах та апатшӑн компенсаци шыраса илес тесе суда 20 ытла заявлени янӑ. Хальхинче апат-ҫимӗҫ хатӗрлемелли йӗркене тӗрӗслекенсем столовӑйсен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Пӗчӗк ҫитменлӗхсем пур пулсан та вӗсене кӗске вӑхӑтра татса пама май пуррине тата апат пахалӑхӗпе вӗсем ҫыхӑнманнине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Шеверова, Николай Скворцов.